Salut mes chers étudiants, j'espère que vous allez bien. Alors, ندوزو دوكا la deuxième partie تاع la vidéo précédente وين حنشوفوا فيها le deuxième exercice. Le deuxième exercice هنايا اللي حنشوفوا فيه beaucoup plus l'image l'un de l'autre تاع la structure cyclique, la structure linéaire, etc. Donc, واش قال لك في هذا l'exercice? À partir des formules linéaires du D-fructose, D-galactose et D-glucose, il faut écrire ou bien les formules cycliques des oses suivants. Bêta-D-fructopyranose, bêta-D-fructofuranose, alpha-D-glucopyranose, alpha-D-glucofuranose, alpha-D-galactopyranose et alpha-D-galactofuranose. Voilà. Nous sommes obligés de représenter هاد les oses تاوعنا sur un plan vertical et un plan, puis un plan horizontal. C'est-à-dire, حنشوفوا l'énantiomère de l'un de l'autre. كيما l'exemple تاع alpha D glucopyranose et du alpha D fructofuranose. Donc تبعوا معايا باش نفهمكم علاش لازم تفهموا كيفاش ديروا la représentation verticale et horizontale. On commence avec le fructose. Alors la structure linéaire تاع ال fructose, اول حاجه كي نكونوا حنديروا une structure d'un ose, نبداو ب la structure linéaire اللي هي CH2OH, hop, voilà, O, voilà, deuxième, quatrième et CH2OH, نسموه un D fructose, un D fructose. هذا le D fructose قال لك présentez لي dans la structure cyclique تاعو. باش نديرو la structure cyclique, هذه c'est la structure linéaire, نروحو نديرو la structure cyclique. حنا عندنا la structure في la structure cyclique. دوك نفهمكم rapidement la structure cyclique في هاد la présentation et on revient. La structure cyclique des oses ou bien معروفة ب la structure de Haworth. حتصيبوا l'explication en détail تاع هاد la partie très importante في le chapitre des glucides sur l'une de mes vidéos, toujours sur ma chaîne YouTube Biology with Lina. Cinquième. Ok, هنا واش يصرى؟ Le OH تاع le cinquième carbone هذا, il va se fixer sur le premier carbone وال O, le double liaison هذه تتكسر باش يعطينا le pont oxydique ويعطينا هذا الشكل يبان عندنا un carbone asymétrique et donc l'apparition d'un carbone le numéro 1 asymétrique. Alors, نعاودو نوليو دوكا باش نشوفو la structure cyclique تاع ال fructose, mais في la forme pyrane, c'est-à-dire la forme bateau. Voilà. هكذا هكذا هكذا, هنا toujours مغلوق, هنا ما يبانناش ال carbone, le dernier carbone تاعنا هنايا مخبي, ما عندناش un sixième carbone, تما هنا عنده H, هنا عنده H, وهنايا toujours هذا c'est un bêta. قالوا لنا رسموا لنا ال bêta. ال bêta toujours ال OH يكون من الفوق, CH2OH, parce que علاش ال OH درتو من الفوق؟ Parce que قال لنا رسموا لي bêta D fructopyranose واسموها la forme instable. حنا على بالنا عند les cétoses, les cétohexoses, مثلا les cétoses اللي عندهم ستة les carbones, la forme pyrane, c'est une forme instable. Voilà, donc هنايا ال OH تاعي راهو من الفوق parce que c'est un bêta, OH OH O O, على بها نديروه بيتا. هذه c'est la forme instable, le cinquième carbone مخبي وما عندناش. Ok, دوكا نروحو نديرو la forme furane. في la forme furane هكذا, ok, toujours ال OH من الفوق, CH2OH, هادو منا parce que راهو vers la gauche, هذا vers la droite من تحت, le cinquième مخبي et le sixième. ياك على بالنا بلي les OH اللي يكونوا في la forme linéaire vers la gauche يكونوا من الفوق, وال OH يكونوا vers la droite يجوا من تحت. هذا نسموه un bêta D fructofuranose. Un bêta D fructofuranose, c'est la forme stable. Ok, voilà. دوكا نعاودو نروحو نرسمو، نعاودو نرسمو. دوكا واش قالوا لنا؟ نروحو نديرو un bêta alpha D glucopyranose و alpha D glucofuranose, alpha D galactopyranose et alpha D galactofuranose. Ok, دوكا نروحو نديرو le glucose, la forme linéaire toujours, CHO, parce que c'est un aldose, hop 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 hop, CH2 OH. La forme cyclique, هذا c'est un D-glucose. نبداو، قالوا لنا رسموا لي un alpha cyclique، نروحو نديرو la forme cyclique, d'accord? نروحو نديرو la forme cyclique تاع le sucre تاعنا, voilà. نروحو نديرو la forme cyclique تاع le sucre ديالنا, voilà. Sixième carbone. Alors, c'est un alpha. OH من تحت parce que c'est un alpha. Après, هذا à gauche. هذا راهو à droite, pardon. يجي لتحت، هذا راهو à gauche, le troisième carbone. تسمى هذا le premier carbone, هذا le deuxième, هذا le troisième اللي راهو à gauche, donc يجي من الفوق. Quatrième, cinquième, sixième. هذا نسموه un alpha D glucopyranose, forme stable هذا parce que c'est un aldose. نروحو دوكا نرسمو la forme furane. La forme furane كيفاش حتجي؟ Regardez, voilà la forme. Le premier carbone يجي من تحت parce que c'est un alpha. هذا هكذا، troisième راهو هنا، تسمى le premier carbone, le deuxième carbone, troisième carbone, le quatrième carbone هنا مخبي. Le quatrième carbone هنا يكون مخبي parce que la liaison تكون معاه entre le premier et le quatrième carbone. Le cinquième carbone اللي هو CH OH et le sixième CH2 OH. هذا c'est le cinquième, هذا c'est le sixième. هذا c'est un alpha D glucofuranose. هذا c'est la forme stable. دوكا انايا هذا لو كان تعاودوا تولوا la vidéo وين كاين l'oxydation، هنا لو كان نديرو l'oxydation par HIO4، هنا تبان لنا une molécule تخرج لنا اللي هو l'acide formique, c'est pas l'aldéhyde formique. يتسمى كي يديروا لكم exercice ويقول لك عندنا واحد le sucre, donc je vais vous donner un exemple، تبعوا معايا مليح. يقول لك عندنا for example عندنا voilà alpha D gluco، يقول لك gluco mais ما يقولكش واش فيه، عنده une liaison avec un 4 bêta D galactopyranose. يقول لك لازم déterminer, il faut déterminer هنا, il faut déterminer la structure, la forme cyclique. هنا la forme cyclique، هنا كيفاش تعرف la forme cyclique? Bon, ما بدلكش un indice, d'accord? هنا ما مدلكش un indice. دوكا هنا l'indice واش يقول لك؟ يقول لك déterminer la forme cyclique sachant، راني ندير من راسي mais bon معليش، sachant درنا له oxydation par HIO4، وكي درنا HIO4 خرج لنا une molécule تاع واسمها acide formique. Ok, c'est pas aldéhyde formique, c'est l'acide formique. حنا على بالنا بلي كنديرو HIO4 يقدر يخرج لنا molécule d'acide formique et aldéhyde formique، على بالنا بها. تعاودوا les vidéos précédentes, j'insiste باش تعاودوا تولوا les vidéos وين هضرت على l'oxydation باش تفهموا. تسمى لازم تروحوا تكونوا شفتوا les vidéos اللي قبل باش تفهموا واش راني نحكي. يقول لك درنا sachant درنا HIO4 خرج لنا acide formique. Hop, خرج l'acide formique, comment ça se fait? حنا على بالنا كي نديروا l'acide formique هنا في الحاله هذه عندي aldose عنده forme furane. وعلاش? Regardez bien, هنا عندي glucose, voilà, عندي glucose la forme furane. وعلاش? CHOH. هنا كيما راكم تشوفوا هنايا الاس كي ترياجي هنايا ال HIO4 ترياجي وتخرج لنا un acide formique، تخرج لنا acide formique من هذا CHOH يخرج لنا منه un acide formique. هنايا la conclusion تاعكم باللي la forme تاعكم furane, d'accord? Donc هنا لازم تكونوا intelligents. قلت لكم biochimie تعاودوا تعرفوها ب les exercices, d'accord? Très bien. دوكا نبداو نديرو la présentation تاع ال galactose. تبعوا معايا ال galactose, la forme linéaire تاعو c'est CHOH, voilà, CH2OH. Après, عندكم هنايا la forme cyclique, c'est un, pardon, c'est un D-galactose. هنا نروحو نديرو la forme cyclique galactose, l'épimère تاع الجلوكوز في ال C4. Attention, OK? هنا c'est un alpha. قال لي ارسم الفا تما OH من تحت، OH من تحت égale alpha toujours. Alors 3, deuxième carbone هذا الاول, deuxième carbone à gauche, à droite, à droite, donc من تحت, troisième à gauche من الفوق, quatrième à gauche من فوق, OK? Cinquième, sixième, CH2OH. هذا c'est un alpha D galactopyranose. نروحو نرسمو la forme furane. لو كان نجيو نرسمو la forme furane هنايا تقدر تكون عندي exactement la même forme furane تاع ال glucose, regardez, mais انا لازم نبدلها باش pour qu'on puisse faire la différence, parce que هنايا, regardez, ال quatrième carbone يكون مخبي, OK? وهنايا ال quatrième carbone يكون باين في la forme pyrane. دوكا هنا لو كان نجيو نرسمو الغلاكتوز تاعنا ب la forme furane كي نلحقو هنا c'est premier, deuxième, troisième, ال quatrième, bon, pardon, هنايا ال cinquième carbone يكون مخبي وال quatrième carbone يكون مخبي وال cinquième يبان. شوفوا عاودوا تبعوني مليح. La différence entre ال pyrane وال furane, c'est que cinquième carbone في la forme pyrane يكون مخبي اما ال cinquième carbone في la forme furane يكون باين, OK? Donc عندي premier carbone, deuxième, troisième, ال quatrième يكون مخبي بصح ال cinquième يبان. بصح انا في هذه الحاله نديرو من تحت. انا ما حبيتش نرسمو من الفوق parce que لو كان رسمتو من الفوق هو يجيني كيما هذا كيما الجلوكوز. هذا غلوكوز، هذا c'est un glucose, la forme glucofuranose. هذا c'est un glucofuranose. لو كان هذا رسمته من فوق يجيني glucofuranose et je peux pas faire la différence entre la forme furane تاع galactose et la forme furane تاع glucose, donc j'ai préféré درتو من تحت، درتو من تحت. Donc ونسموه un alpha D galactofuranose, voilà. نبداو نجو دوكا la représentation sur un plan vertical, horizontal تاع les énantiomères. دوكا تبعوا معايا ناخذوا l'exemple تاع ال furane. دوكا نجيو نرسمو un alpha D furane. Alpha تسمى OH من تحت CH2OH, premier carbone, voilà, هذا ال premier carbone، هذا ال deuxième، هذا troisième، هذا ال quatrième, cinquième. H O H, premier, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, voilà. هذا نسموه un alpha D fructofuranose. هذا c'est un alpha D furanose. نروحو نديرو دوكا la structure تاعو، نبريزونتيو l'énantiomère تاعو في plan vertical. هذا vertical, vertical. تبعوا معايا مليح. La forme verticale, واش يصرى هنا؟ هذا كيما راهو، هذا نجبدوه ونديرو له هكذا comme une feuille. La feuille راهي هكذا، هذه راهي هكذا، شغل نعاود bon, par exemple une feuille blanche, je prends l'exemple d'une feuille blanche, je prends l'exemple تاع une feuille blanche. Regardez, la feuille blanche هذه تكون هكذا، نقلبها هكذا حاجه، voilà, نقلبها la feuille تاعي، نقلبها شغل ندير له هكذا. Bon, j'essaie de vous donner des exemples en 3D, mais الله غالب. Alors هذا c'est نقلبو. Regardez bien, نجي نرسمو هذا كي ندير له هكذا، هذا CH2OH يجي منا، CH2OH يجي منا، OK? تبعوني. وال quatrième هذا يجي هنا، وال troisième هذا يجي هنا، وهاد الزوج ال OH، l'alpha ما تتبدلش في L، l'alpha ما تبدلش في L، ال bêta ما تبدلش في L. ماشي معناتها درت المرايه، ال miroir تاعي، la présentation des énantiomères, ça va changer quelque chose sur l'anomérie? Non, du tout. Donc نخليو l'anomérie تاعنا, on garde l'anomérie, l'anomérie ما تتبدلش، فهمتوا؟ Donc هذا c'est un, voilà, c'est un alpha L fructofuranose. احسنتم. نروح هذا sur le plan vertical، صح؟ دوكا نديرو le plan horizontal, horizontal, voilà. Horizontal نحطوه كيما راهو، بصح la différence وشنو؟ La différence, c'est que نقلبو العواد. هنا نديرو هكذا برك، ما نقلبوش العواد, pas de changement de position de OH. هنا par exemple هذا يريح كيما راهو CH2OH parce que c'est un alpha. هذا راهو من الفوق، هذا يولي من التحت، هذا من التحت، هذا يولي من الفوق، هذا يريح يجي للتحت CH2OH. هنا ما بدلتش، الفا تريح الفا، ما نبدلش الالفا تاعي، تقعد كيما راهي. هذا c'est un alpha L fructofuranose, mais في plan horizontal. دوكا حنعلمكم حاجه جديده، very important, very important, guys, donc كونسونطريو معايا. هنايا كاين واحد les exercices تطيحوا في des cas وين لازم تجوزوا على هاد l'étape ومن بعد تجوزو على une autre étape. L'autre étape, c'est que ديرو l'image تاع l'image. هنا حنديرو l'image d'une image، حنديرو la symétrie. هنا حنديرو une symétrie, d'accord? حنديرو une double symétrie. واش معناتها double symétrie؟ دوك نقول لكم c'est à quoi la double symétrie. شوف هنا، هذا حبيتو نرجعو D، انا راني حابه D تاعي نديها هكذا، ندي la forme تاعي D هكذا. تبعوني مليح، تبعوني مليح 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 مليح. هنا واش راح ندير؟ هنا حنعاود هذا نرجعو la forme D. Regardez bien, voilà. هذه من الفوق تجي من تحت CH2OH، هذه منا تطلع للفوق، هذه منا تجي من تحت، هاد زوج يقعدوا كيما راهم CH2OH OH. هذا نسموه un alpha D, un alpha D fructofuranose. علاش في رايكم درت هذا؟ تبعوني. حنا كاين des exercices كيما واش على بالنا؟ على بالنا بلي saccharose, la forme verticale تاعو، la forme horizontale.